Target kan Department of Trade and Industry na maging premier creative hub ang Pilipinas sa taon 2030. Sa siyudad ni Naga, formal ng pigresibe kan LGU ang kantidad 5 milyones pesos na pondo hali sa ahensya para sa paghaman kan Creatives Hub na ibubugtak sa Pagcor Multipurpose Building sa Balatas Development Complex. May report si Joel Sulina. Nakulang maray ang creative sector na may siyam na domains na saro sa mga pinagbibisto kan Department of Trade and Industry na dakula man ang kontribusyon sa ekonomiya kan nasyon. Sa entrevista kay DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol Jr., sinabi kay ni na dakul ang mga kababayang na may individual na talento, skills as in intellectual property na parte kang mahiwas na industriya sa advertising, film, musika, design, arte, architecture, visual arts, literacy, printing, fashion, maging ang pagkrear o pagdevelop ng mga software, siring ka mga video games as in web design, namuot na masuportaran as in mapapusog kang ahensya. Saro ang siyudad ng Naga na napili kang DTI na mataonan kang 5 million pesos na fundo para man sa programa. Kumudigdi na po ng mga active as in talents, pag-abot sa musika as in visual arts. Ang nasambit na funding commitment, formal na pinagduhol ni RD Nabol Jr. kay iba si DTI Camarines Sur Head J. Amlan as in personal na pinagresibe ni Alcalde Lenny Robredo. Kay riba ang mga miyembros kan sangguniang panglungsod kan Siyudad ng Naga, sinda Sepio Head Allen Riondanga as in Mr. Hidrian Botobara, ang Culture and Arts Division Concepio. Purposely para matabangan lang sa creative sector digdi sa siyudad kang Naga. Kasi as you know, under the PCIDA law or the Philippine Creative Industries Development Act or Republic Act 11904, ang DTI po ang tigtauan ng mandato para i-promote, i-develop ining mga industries under the creative sector. So under the law po, siyam po yan na domains na pigi-apunta. Visual arts, music, film, and so on and so forth. Siyam po yan bali and 73 subsectors. So sa kadakulaan po kayan na sektor na iyan, nagpipili lang kami kung ano ang medyo strong sa sarong lugar. And in Naga, medyo strong digdi ang music and visual arts. Kaya sila ang primerong mabenepisyo kay itong pasilidad. And soon, once na na-procure na po yan, i-turn over na po yan sa City Government of Naga. And hopefully, before September, ma-turn over tayo yan because September is the celebration of the Creatives Month. So, i-timing ta, tama-tama, kapistahan ni ina. So, hopefully, madali-dali ta sa procurement kan mga equipment. Ang nasambit na funding commitment o assistance na itao sa paagi kan DTI Shared Service Facility Program na gagamiton sa pag-establisar kang Creative Hub na ikakaag sa Pagcor Multipurpose Building sa Balatas. Kung ki Mr. Allen Riondanga, nakulang tabang ini. Asin ang assistance, ibabakal kan DTI ni mga importanteng components asin mga equipments para man sa recording and podcasting studio, editing room, ideation room, co-working space asin artist gallery. Ang Sepio ang natukahan na magmanihar kay bilang project operator para man makapagtaon ni suporta sa mga local artists, creatives, and cultural workers kan Siyudad ng Naga para sa saindang production, innovation asin pagkrear kan saindang mga obra. Saro din pong agreement ng opisina together with DTI, ang IPO po, ang Intellectual Property Office, under din sa kan DTI. Siguraduhon na itong mga gibo kang mga artista maiparehistro, maipa-trademark, tangari dahil sa mahabon or kung may magkuaman, may magkuha kang ideya, they can always have a say to stop or mag-recover katong cost na nakuha sa inda by using their creative work. Oras na mahaman ang studio o ang creative hub, may tatalaan man na schedule o oras sa paggamit ka mga beneficiary asin rehistradong mga local artist. Ining SSF, bako ining araw kang typical na opisina na ang operation niya 8 to 5, no? Dahil po aram tama na ang time zone kan mga creatives usually banggi, kaya pig-envision po ini na ma-operate hanggang 10 o'clock ng banggi. Tangarig pong mas dakol kitang makater, mas dakol kitang matawanan ng pagkakatao na mas mahon pa ang sa indang kakayahan
creativity, and ito pong mga produkto nila, mga products nila, creative products, mai-connect duman sa mga intended nindang mga target markets. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita, ang Naga. Ang tabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division, na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.